Dinas Sosial Banjarmasin akan melakukan perbaikan sebanyak 83 unit rumah nang kada layak huni di akhir tahun 2021. Kegiatan ini ditandai dengan pembongkaran rumah warga di Gang Kubur RT 36 Jalan Sutoyo S, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah oleh Wali Kota Banjarmasin. Ada 83 keluarga di lima kecamatan di Banjarmasin yang menerima manfaat dari program RS Rutilahu ini. Dinas Sosial Banjarmasin akan melakukan perbaikan sebanyak 83 unit rumah nang kada layak huni di akhir tahun 2021. Kegiatan ini ditandai dengan pembongkaran rumah warga di Gang Kubur RT 36 Jalan Sutoyo S, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah oleh Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, kemarian Rabu 17 November 2021. Selama pian tinggal itu rumah ini kondisinya kayak apa aja, Bu? Adakah sudah pian membaiki sendiri kah atau? Nah, waktu bantu nang di kantor pos, dikumpulakan tabung, kena ada lagi gitu. Kalau kondisinya sekarang itu apa, Bu? Kada kawa membaiki itu, hancur-hancur, miris-miris sudah dia. Oh, berarti kalau hujan deras tuh di dalam nih habis. Banjir. Oh, banjir lah, lawan atapnya bocor gitu lah. Tilam jua kayak kata diculuk banyu. Rumah kayak ini pian nih takutan gugur kah atau roboh kah gitu? Ya sudah, nang pina kerepekan bukahan aku. Oh, nggih. Abahnya dulu umpatan anakku nang penuhnya. Sawat lah kayak itu, Bu, kejadian yang ada bebunyi-bunyi. Kada wani lagi dia nih. Bajing pulang. Lalu bukahan lagi. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, mamadahkan program rehabilitasi sosial rumah tidak layak huni atau disebut RS Rutilahu ini bertujuan agar ke depannya mampu membantu merubah rumah warga jadi lebih baik wan layak huni. Menurut Ibnu Sina, ada 83 keluarga di lima kecamatan di Banjarmasin nang menerima manfaat dari program RS Rutilahu ini. Sedangkan bentuk bantuan dari program Rutilahu ini adalah bantuannya langsung ditransfer ke rekening pemilik rumah nang bersangkutan. Kita mulai program Rutilahu, yaitu rumah tidak layak huni atau bedah rumah lah kalau biasanya orang panggil penyebutannya, untuk 83 keluarga penerima manfaat dari program Rutilahu dalam bentuk bantuan sosial yang nanti nilainya sudah disampaikan tadi 24 juta per rumah, dan itu langsung ditransfer ke rekening pemilik rumah masih yang bersangkutan. Nah, kemudian para pendamping nanti berkoordinasi dengan pemilik rumah untuk segera memperbaiki dalam 20 hari ke depan. Jadi hari ini kita mulai secara simbolis di Gang Ruhi Rahayu, rumah Ibu Rukmini. Mudah-mudahan rumah beliau ini 20 hari ke depan sudah berubah lebih baik, jadi layak huni. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin, Iwan Ristianto, memadahkan bantuan perbaikan puluhan rumah warga akan dimulai pada bulan ini. Besaran anggaran setiap rumah warga nang diperbaiki adalah 24 juta rupiah dari APBD Banjarmasin tahun 2021. Nah, ini kan mereka semua masuk dalam daftar terpadu kesejahteraan sosial, masuk DTKS. Karena memang mereka ini, apa namanya, mereka ini memang sudah memang warga miskin yang ada di Kota Banjarmasin dan terdata di dalam DTKS itu sendiri, seperti itu. Nah, Pak, kalau untuk 2021 ini? Untuk 2021, setelah kita verifikasi, kan banyak usulan sebenarnya, ada usulan 153, ya. Setelah kita verifikasi, kemudian di data di lapangan dan semua persyaratannya, ini untuk tahun 2021 ini baru bisa kita berikan yang sudah memenuhi syarat itu 83. 83 rumah. Itu tersebar di seluruh kecamatan. Kecamatan ada, Pak. Semua kecamatan, lima kecamatan ada. Iya, prosesnya karena tahun anggaran 2021. Berapa satu rumah, Pak? Satu rumah dapat 24 juta.